Хакас книга издательствозы 1931 чылда 2 январьда тӧстелген. Ол книга сығарҷаң олаңай ла хазна учреждениезі нимес, ол хакас чонның культуразын, ӱгредиин, науказын, хоос литературазын, прай ис-пайын кӧзітчеткен кін. 87 чыл аразына пу пірігіс кӧп алызығ кӧрген. Че чуртас салғағында пик тудын халарға улуғлар чӧбінің кнезі Владислав Торосов пай кізілер таап, уғаа чахсы хабас пирген. «Диалог Сибирь» пірігіс пастыра наа тиріглер, ризограф паза листоподборщик 1 миллионға килгеннер. Соонаң даа Владислав Торосов полызарын тохтатпаан. ООН чилінде ол хакас чонның ӱлӱзінеңер, ағырсымнығ сурығларынаңар, ол санда учебниктердеңер чоохтаан. Аның соонаң ӱгредіг министерствозынаң чарым чыл аразына 13 учебник сығарыбызарға чахығ килген. Учебниктердің чолы пу кӱнге читіре хайдар ӱр полған. Пастап піске 16 чылда концепцияны, ниме, пістің правительствода арачылирға киліскен. Хайдағ поларға кирек ол учебниктер, нимедең пасхалы, хайдағ аның істі поларға кирек ол учебниктердің. Аннаңар ол концепцияның хоостыра піс тоғысты апарғабыс. И вот 16 чылдаң сығара пу чылға читіре піди учебниктер сых парғанға, мин сағынчам, хакас тілі тилеенге уғаа улуғ хозым. И мында уғаа улуғ тоғыс авторларның, паза пу, ниме, типографияның тоғызы, пістің мындағы редакторларның тоғыстары, корректорларның тоғыстары, прай ӧменің тоғызы хайдағ улуғ. Учебниктерні тимнепчетсе, пістің ӧӧнінде кӧп кізі араласча, ӧӧнінде ол материал тимнепчеткен кізілер, я, ӱгретчілер араласчалар, методисттер араласчалар, я, паза науканаң айғасчатхан улус араласча. Прай саринаң учебниктер толдыра ползын, андағ ӧме тоғынарға кирек, я, наука саринаң, методика саринаң, паза кем практиканаң айғасчатхан ӱгретчілер, я. Аннаңар пістің учебниктерді тимнирде пістің методика саринаң паза практика саринаң, мин сағынчам, мындағ тоғысты нинҷе-нинҷе чыл итчеткен кізілер, я, араласханнар, я. Паза таныхтирға кирек, пістің 5-9 класс учебниктерінде иткен полғабыс, я, мының алнында, анда идӧк пістің кӧп кізі араласхан, анда илееде ӱгретчілерні піс тоғынарға хада чӧптеп алғабыс, я, олар ӧмеге кіргеннер, я. А 10-11 класстың учебниктерін идерінде ӧӧнінде пістің методика саринаң Нина Антоновна Толмашова, Мария Петровна Боргоякова, я, паза Лариса Викторовна Челтыгмашева, паза мин тоғынғабыс. Хакас учебниктер Россия синіндегі ікі улуғ экспертизаны матлама иртібіскеннер, уғаа пӧзік паалағ алғаннар. Хакасия ол саринаң хазнадағы иң кӱстіг ӱс регион санына кір парған. Мындағ пӧзік чидіг республика тархынында хаҷан даа полбаан. Наа стандарттар хоостыра, хазна стандарттар хоостыра, прай хакас тілінің учебниктері, прай тӧреен тілінең пазылған учебниктерде пістің Россияда прайзы экспертиза сыныхтағ иртерге киректер. Наа, ниме, стандарттар хоостыра ол анда кӧріл парған. Ол, ниме, иртерге кирек ікі экспертиза: наука саринаң паза педагогика саринаң. Аннаңар, ниме, да, положениеде Россия Федерациязында пазыл парған, андағ экспертиза иртірҷең учреждение полча Российская академия образования. И вот андар піс позыбыстың учебниктерібісті, ниме, 2016 чылда сыххабыс, прай комплектең. И ол комплектті иртіріп, анда піс чахсы, ниме, андағ экспертиза иртіргебіс, піске килгеннер, ниме, андағ, ниме, салтарлар, что пістің учебниктер килісчелер. Аннаңар Россия Федерациязының ӱгредіг министерствозында піс ол пічіктерді сыххабыс, и олар піске чаратханнар пу учебниктерді, ниме, чарыхха сығарып, олғаннарға читірерге. Пу учебниктерді ӱгретчілер паза, ниме, сыныхтапчатхан органнар пілерге киректер. Піс пу учебниктердің істінде пас салғабыс, хай, ноо чылда, хайдағ протоколда паза кемнер аны сыныхтааннар. Ол пастағызы. Ікінҷізі, ниме, чоохтирға кирек, пу учебниктер наа оңдайнаң пӱткеннер. Пу ФГОС хоостыра. Ӧӧнінде ол, ниме, чазын учебниктеріне, бумажный вариант, электронный учебниктер, я, комплектке кірче, паза кірче комплектке методика чӧптері, паза комплектке кірче, ниме, сыныхтағлығ тоғыстар. Аннаңар пу пір комплектке тӧрт наименование кірче. Ниме, пу хакас тілін 11 классха, литератураны 11 классха сығарарында пістің 20 наименование пол парған. Совет чылларында хакас тілі паза литературазы учебниктері сығарылғаннар, че анаң пеер илееде суғ ах парыбысхан. Асхынах нимес тус ирте халған. Ӱгредіг оңдайлары даа улуғ алызығлар кӧрген. Пӱӱнгі учебниктер хайди пістің ирткен чылларның учебниктерінең тиңнестірзе, пілдістіг, я. Пӱӱнгі школада, хайди тіпчебіс, пу федеральный государственный образовательный стандарт хоостыра пӱдірілерге киректер, я. Пілдістіг, тус алыс парған, я, кӧріс алыс парған, паза мында ӧӧнінде піс материалларны пирчебіс хайдағ оңдайнаң. Мының алнындағы учебниктер хайди, пістің хакас литературазын ідӧк кӱстенҷең пістің авторлар толдыразынаң читірерге, я. А мында хай пірее авторлар алыс парғаннар, я, хоза киріл парғаннар, я. Тус ирт парған пістің литературада наа писательлер постарының чайаачызынаң пісті ӧріндірчелер, я. Аннаңар ӱгренҷілер прай анзын литературный процесс теен нимені прай орта сизінерге киректер, я. Аннаңар анзынаң алыс парғаннар. Паза пістің методика саринаң материалны пирерде, ӱзӱрерде, паза пістің наа хакас литературазының наа істезіг тоғыстары парлар. Ол тоғыстарны ідӧк піс киргебіс, я, анализ идерінде, паза пістің чонның литературазының паалығлығы сарин арса сала наа оңдайнаң пиргебіс тіп сағынчам. Кӧп хайығ айландырылча олғаннарның пос алынҷа тоғызына. Ирткен чылларда, совет ӱлгӱзі тузында, ӧӧнінде учебниктерде, ол хакас тілліг литературалығ учебниктерінде нимес, пасха даа учебниктерде, ӧӧнінде кӧп піліс пирілҷең. Пілін тирге чарир піліс. Амды кӧп хайығ иділче олғаннарға пос алынҷа ол пілістерні табарға, оларға чидерге тіп. Аннаңар ӱгретчілер, авторлар, учебниктер авторлары, методика пособиелерін тимнеен авторлар ағаа хайығ айландырғабыс. Піс кӱстенгебіс полған на тема хоостыра, полған на чайаачы кізінің тоғыстары, хоос тоғыстарынҷа олғаннарға хынығ тоғыстар, чахығлар, сурығлар тимнирге. Аннаңар ӱгретчілер методика пособиезін асса, аны хоостыра тоғынза, паза ӱгренҷілерге сыныхтаҷаң тоғыстар тимнелген ідӧк, тесттер, анда сурығлар, чахығлар, анынаң тоғынза, ӱгретчілер паза ӱгренҷілер, мин сағынчам, постарына туза идерлер, туза полар оларға. Ӧӧнінде, ниме, кӧніктіріглерде кибірлер кӧп. Хайди олғанны, ниме, ӱгредерге, ниме, чир-чайаанны хайди харалирға. Вот тілдеңер алып алза, пістің пар, ниме, тілде наука кірче, ниме, экология языка, тілнің экологиязы. Хайдағ поларға кирек тіл? Хайди аны арығлирға кирек, хайди аны тударға кирек, хайди анаң чоохтанарға кирек. Аның тархынын и ол нимелерді, ол нандырығларды прай пу учебникте ӱгретчілер табарлар. Паза ниме чоохтирға кирек, ниме, пу учебниктерде, ӧӧнінде, тирең синде, пістің, ниме, тюркский учёныйларның, ниме, оларның тархыннарын, оларның иткен тоғыстарын, ниме, уғаа кӧп пирілген. Мин сағынчам, мында, ниме, олғаннарға ла нимес, ӱгретчілерге ле нимес. Ідӧк иҷе-пабалар пу книгаларды хығырзалар, постарынға ідӧк хоза кӧп ниме таап аларлар. И паза мин чоохтирға сағынчам, Андрей Викторович пістің Иптышев пісте тоғынғанның хоостыра, ол піске уғаа улуғ туза итті, пу электронный учебниктерді иткен, я. И ниме, мынаң мындар піс сағынчабыс, узарадыбыс піс ол тоғыстарны. Ӱгредіг киреендегі кирексіністер пӱӱн наа, кичеегі осхас нимес, ана олар амғы учебниктерні тимнирге ӧӧн кӧстег полғаннар. Оларны санға алып, пӱӱн прай класстарға учебниктер сығарыл пардылар. Пу ниме, электронный учебниктер идер піске пу ниме, тоже наа ниме, наа ниме. 5-9 класстарға піс иткен полғабыс, а 10-11 класстарға, ниме, піс аны хоза иткебіс, уже пілгебіс хайди идерге, уже опыт полған. Аннаңар піс, ниме, Иптышев Андрей Викторовичті, ниме, пу, ниме, электронный учебниктер идер алнында Москвазар ысхабыс, ӱгренерге хайди идерге ол учебниктерді, хайди палғастырарға пу, ниме, бумажный варианттаң. Аннаңар специалист уже полған, аннаңар піске пу саринаң ой арах полған. И паза авторлар даа, пу авторлар, методисттер, паза ӱгретчілер піске пирген материалларды, піс оларны наачылап, кӧріп, я, и хайдағ мағат мындағ учебниктер ит салғабыс. Наа стандарттар хоостыра хакас тілі учебниктер мының алнында чох полған. 10-11 класстарға. А наа учебный планнар хоостыра, ам парчатхан олғаннар 11 классха, 10 классха килзелер, олар хакас тілін хайди даа ӱгренерге киректер. Аннаңар, ниме, закон хоостыра піс иткебіс ӧӧн синдегі хакас тілі, паза тирең синде. Аны Нина Семёновна чоохтаан, я. Аннаңар олар иди иділ парғаннар, и олар нименең пасха полчатханы тоже сизіндіг полазар, я. Ӧӧн син паза тирең син. Нименең пасха полчатханнары прайзына арса пілдістіг нимес полар, я. Че пілдістіг, ӧӧн син теені, я, ол ӧӧн программа хоостыра, тирең син, хакас литературазын кем сағынып алза, ӱгренҷілернің аразында ЕГЭ тударға, алай экзамен тударға, я, паза пістің хакас кафедразынзар ӱгренерге килчеткен палаларға тимнел парған, я. Тирең синде паза ӧӧн синде пирілген материаллары, темалары хоостыра прай тӧӧй парчалар. Че тирең синде материал сала тирең пирілче, кӧп пирілче, алғым пирілче. Аннаңар ӱгренҷілер, ӱгретчілер, мин сағынчам, анзын орта паалирлар, паза оларға тоғынарға хынығ полар. Паза ідӧк оларның пу учебниктернің тоғынчатса оңдайлары пар электронный материалларнаң тузаланарға, я. Аннаңар алынҷа темалар хоостыра хоза материаллар пиріл парған. Аннаңар піс кӱстенгебіс ӱгренҷілерге паза ӱгретчілерге ниик ползын тоғынарға, я. Пасха-пасха аалларда, городтаң ырах чуртапчатхан пістің хакас чоныбысха, я, ол дискте пирілген материал, ол уламох алғытча хакас литературазынаңар пілістерні. Аннаңар піс анда кӱстенгебіс аймах пасха материал пар пирерге. Ол PDF-те тексттер, алай писательлернең чоохтасхан интервьюлар, я, паза даа пасха нимелер. Школаларға хайди піс чӧс адаптировать полған наука тоғыстары литература хоостыра, я. Анзы ӱгретчілерге паза ӱгренҷілерге литература тоғыстарын анализ идерінде уғаа чахсы полызар оларға, паза ӱгретчінің тоғызын нииктир тіп ізенчебіс. Электронный учебниктерні сығарар тоғыс узарадылар. Аны идіп, тимнир опыт амды пар, ӧнетін ӱгрен килген специалист парох. Аннаңар пастағы тӧрт класстарға олар сидіксініс чох тимнел парарлар. А чаҷын учебниктерні тимнирінде хай пірсі пиріктер тоғасхан, таластығ сурығлар полғаннар. Ӧӧнінде пілдістіг учебниктер тимнепчетсе, литература учебниктерінде ол тексттер, я. Писательнің чайаачызын ӱгренерге полызарында, хайдағ класста хайдағ тексттерні пирерінде, я. Паза ідӧк пістің сағыс полған хайди даа пу учебниктерді, мин чоохтаам, я, тирең синде кӧзідімге алза, материалны алғым пирерге, ӱгренҷілер литератураны чахсы пілзіннер, я. Литература уроктары, ол олаңай ла литература уроктары нимес, литература уроктарында пістің хакас палаҷахтар хакас чонның культуразының, аның тархынының, паза аның пілінізінеңер, пілінізінең танысчалар, я. Аннаңар литература уроктарын пирчетсе, ӱгретчі полыс пирерге кирек учебник хоостыра, я. Кӧп піліс пирерге палаларға, паза ӧӧнінде пу учебниктерге хайдағ тексттерні кирерінде пістің хай пірее сурығлар турыбысча, я. Аннаңар піс прайзы хада чыылыс, аны ӱзӱрчебіс, я. Тексттерні учебникке киреріне піс алынҷа, хайди тіпчебіс, палығлығ, ниме, синін кӧрчебіс, я. Ол хоос саринаң толдыра тоғыс ползын, я, тілі хоостыра пай ползын, я, паза темазы хоостыра ӱгренҷілерге частары хоостыра киліссін, я. Аннаңар анзын прай кӧрчебіс, хада ӱзӱрчебіс, чарадығ алчабыс. Методика пособиезінде республикадағы кӱстіг, аймах марығларда утхан, Хакасия адын Россия синінде турыстығ арачылаан ӱгретчілернің уроктары пиріл парғаннар. Ідӧк проекттер пазарынҷа, тоғысты тӱзімніг апарарынҷа ол-пу чӧптерні табарға чарир. Методика пособиезін асса, аны хоостыра тоғынза, паза ӱгренҷілерге сыныхтаҷаң тоғыстар тимнелген ідӧк, тесттерінде сурығлар, чахығлар, анынаң тоғынза, ӱгретчілер паза ӱгренҷілер, мин сағынчам, постарына туза идерлер, туза полар оларға. Мында пирілче, піс пиргебіс, кӱстенгебіс табарға андағ чайаачы, хынығ, тирең сағыстығ сурығларны, а оларға нандырығлар мында пирілбинче пособиеде, учебникте ідӧк. Аннаңар ӱгретчі позы кӧрген не, олғаннарның пілізі, кӱстенізі, тимненізі хоостыра таллап одырар, хайдағ тоғысты хайдағ ӱгренҷі пирерге. А пастағы орында турча пістің, піди тиксі кӧрзе, чайаачы сурығлар. Олар палғалысчалар пасха искусстволарнаң, театрнаң, кӧглернең палғалысчалар, тиксі сағамғы культуранаң. Ну, сағамғы туста пістің аймах пасха андағ печатный тоғыстар пар, альбомнар сыхчалар культурадаңар. Пар аймах пасха кӧзідіглер, интернет пастыра олғаннар танысчалар. Полған на кӧніктірігде, полған на учебникте, аның істінде сірерге кирек материал уғаа кӧп. Чӱрексініп, ағаа парсап, ол учебниктерге, ол тілге хынып ӱгретсеңер, я, пу учебниктер анаң ох кӧп туза полар. Аннаңар пу тіл, ол кибір. А учебникте пиріл парған тілге хыныстың кибірі, ол чонға чидерге кирек, паза олғаннарға чидерге кирек, а аны читірер только ӱгретчі. Аннаңар ӱгретчілерге улуғ ізеніс кирек полза, пістің методистерні, пістің авторларны школаларзар хығырып, піс оларға асых таа уроктар пирібіс, я, кирек чоохтар апарып пирібіс, хайдағ-да читпес сариларны олар піске чоохтап пирзе учебниктердең, ідӧк чахсы поларҷых. Аннаңар мин сағынчам, пістің тігі килчеткен чылда тоғазығлар полза, олар хығыртсалар, піс пірдее хомзынмин оларзар чӧрербіс. Республика синінде иртірілчеткен аймах пасха марығлар олғаннарның чайаачы оңдайларын азарға паза оларның тирең пілістерін кӧзідерге хабасчалар. Ол саринаң методика чӧптері ӱгретчілерге уғаа тузалығ. Оларның тоғыстары кӧрінче, салтарын ӱр сағирға кирек чоғыл. Пістің пособиені алып полза, анда Алиса Кызласованың илігізінде ойын ӱгренілче. Ол произведение хоостыра піс аймах пасха сурығлар тимнебіс. Кӧзідімге алза, сурығ анда пар. Илігізінде пьесаны хығырчатса, сірер тағлар сарынын хайди исчезер? Пу уғаа хынығ чайаачы сурығ. Олғаннарның андағ тимненістер чох полза, тузаланарға чарир Евгений Улугбашевтің «Чатхан кӧглерінің», аның пар андағ тағлар сарыны. Аны ӱзӱрерге чарир, анаң тиңнестірерге, хайди драматург Алиса Кызласова пасхан сӧстер полызиинаң. Хайди тізең пістің пӧзік ус чайаачы кізі Евгений Улугбашев аны читірче. Алай ба Вячеслав Кученов ідӧк. Анаң андар палғалыстар пістің таныхталча тиксі хакас культуразының. Хайди иргі кибірлер хайраллалча, кирек пе олар прайзы, алай ба кирек ниместер, хайдағ наа кибірлер сыхча, тарапча чон аразында, оларның тузазынаңар мындағ азых чоохтазығлар темалары пирілче. Учебникте пирілче, аның палғалыстар методика пособиезінде. Аннаңар методика пособиезі хоостыра, а ол ӱгретчілерге ле полызығға пирілген, паза ӱгренҷілернің пілістерін сыныхтаҷаң тоғыстарны асса. Анда олғаннарға андағ аймах пасха сыныхтағлығ тоғыстар пирілче. Прай олар, мин сағынчам, олғаннарға паза ӱгретчілерге туза поларлар. Оларны хоостыра ӱгретчі, чайаачы ӱгретчі аннаң андар хоза тоғынар, тирең арах, алай ба аның пасха-пасха сариларын азар. Орыс-хакас сӧстігі хакас тіліне ӱгренерге хабасчаң паза пір оңдай. Ӱгредіг министерствозының чахиинаң 2016 чылда пасталған чапсых проект пӱӱл читіре иділ парды. Аны тимнеп тӧрт ӧме араласхан. Пӱӱн тузаланысха иң кирек 7000 азыра сӧсті грамматика паза орфография саринаң орта пирерге, оңарылыстығ ӱнендірерге паза электроннай оңдайға кирерге уғаа кӧп кӱс салылған. Иділ парған тоғысты Хакас книга издательствозының сайтында тап аларға чарир. Мынаң пасха орфография сӧстігін наа чіли сығарыбызар пӧгін турча. Пістің Хакас книга издательствода ол сурығды кӧдірчебіс. Піс терминологический комиссияда, ниме, ол сурығды кӧдірчебіс, я, терминологический комиссияның, ниме, устағҷызы ол, ниме, Чебочакова Ирина Максимовнанаң чоохтасхабыс, я. Ӱгредіг министерствода турғысчабыс ол сурығды. Ол ахча кирек, иң не пастағызы ахча кирек. Анаң аны, ниме, ахча полза, тоғынҷаң ӧме, авторский коллектив итіп аларға. Пӱӱн андағ, анаң тоғынҷаң авторлар пар. Ол, ниме, сӧстікті наачылаҷаң учёныйлар пар. Кирек прай ниме ахчадаң. Аннаңар мин сурынысчам, кем пісті пӱӱн исче, ӧӧнінде, мин сағынчам, ниме, хайығ саларлар, и, ниме, ол тоғыс идерге кирек обязательно. Ӧӧнінде аны идерге кирек. Ӱгренҷілердең пасха, ідӧк школа чӧргелек палаҷахтарны хакас тіліне ӱгредер тоғыс апарылча. Пӱӱл олған садындағы воспитательлерге ӧнетін пособие тимнелген. Олған садында хакас тіліне ӱгредер программа хоостыра, кӧзідімге алза, 3-4 частығларны хакас тіліне ӱгредерінде прай 32-4 час пирілче. Піс тимнеен пособиеде ол частар хоостыра полған занятиеге алынҷа хоос пирілген. Ол занятиелер, ниме, олғанның чуртазында удаа тоғасчатхан ситуациялар чіли пирілчелер. Ол ситуациялар пастыра воспитатель олғанны наа хакас сӧстең таныстырча. Хайдағ-да улуғ нимес чоохтағлар пӱдірерге ӱгретче, чоох алызарға, олғаннар удур-тӧдір чоох алызарға ӱгренчелер. Иди пу піс тимнеен 3-4 частығларға пособие 34 хоос кирілген. Ол хоостарны прай тимнеен Асхыстағы школа искусствоның тоғынҷызы Леонид Николаевич Конзычаков. Ол кӱстенген пістің сағыпсың, ниме, полған на хооста кӧрінерге кирек полған пу ӧӧнінде хакас палаҷахтар, оның хакас кип-азахта поларға кирек полған. Анаң пу ох пособиеге палғалыстыра тимнелген методика пособиезі. Ол методика пособиеге кирілгеннер ӧӧнінде конспекттер, хайзыларының воспитательлер занятиелер апарчатса, ниме, тузаланчалар. Ол прай конспекттерні тимнееннер республиканың олған садтарында тоғынчатхан воспитательлер, ӧӧнінде ол Ағбан городтағы воспитательлер, паза Асхыс аймағындағы олған садында тоғынчатхан воспитательлер. Пір чирге чыып тимнеен аны Мария Сергеевна Арчимаева, ол педагогика наукаларының кандидаты, ӱгретчілер тилітчең институтының тоғынҷызы. Алынҷа паза 4-5 частығларға, идӧк хайди 3-4 частығларға тимнелген, идӧк 4-5 частығларны алынҷа тимнелген пособие тимнел парған. 4-5 частығ олғаннар ідӧк хайығ чох халбинчалар. Мынаңар оолахтарға оларның ойнаҷахтарынаң палғалыстығ ӱгредігліг киндеҷек сығарыбызар сағыс пӧгіннер пар. Паза иң кічіглеріне пазлар идерге кирек. А сағам олғаннарны сабалығ паза пӱрліг ағастарнаң таныстырарға ӧнетін пособие тимнел парған. Ол пу кӱннерде чарых кӧрер. Пу пособиеде пиріл парған пістің Хакас чиріндегі ӧсчеткен ағастардаңар материал, пӱрліг ағастар алынҷа паза сабалығ ағастар. Полған ағасха килістіре хайдағ-да хоостар пирілгеннер, ол хоостар олғаннар, ниме, ағастаң танысчалар, аның сынынаң, пӱрлернің ӧңінең, нименең пір ағастың пӱрлері пасха ағастаң пасхалалчалар, тузазы, хайдағ ол ағастарның тузазы, полған ағастаңар піс тілебіс хайдағ-да улуғ нимес кибелістер, кибірлер ол ағастарның хоостыра хайдағ иртірілче пістің чонда. Ниме, хайдағ-да улуғ нимес чоохтар. Анаң воспитатель пу пособиені алып алза, анда ол хоостарны кӧзітче, и, ниме, сурығлар пирче олғаннарға, ол, анаң чоохтарын палалардаң алғытчалар. Ол хоостыра олғаннарның олар хайдағ-да улуғ нимес чоохтағлар пӱдірерге ӱгренчелер. Ідӧк мында пирілген тапчағ, улуғ нимес тапчағ нымахтар, ол тапчағ нымахтарны тапчалар, иди олардаң тузаланза, мин сағынчам, пу, ниме, палаларның чооғы алғыдылар, ниме, наа хакас сӧстерінең танызарлар. Хакас книга издательствозы пӱӱл 3000 учебник сығарыбысхан. Хазна чахиин толдырарға 5 миллион салковай позыдылған. Анаң пасха чайаачы устарның, ол-пу пірігістернің кинде журналларын чарыхха сығар пирген. Заказ піске пирчелер «Алтынай», анаң пістің библиотека, анаң ХакНИИЯЛИ, анаң постың коммерческий заказ итчебіс, вот, пӱӱл ахча читпинче хазнаң, а пістің есть внебюджетный ахча пар, и піс тоже печатаебіс, вот, дошкольные учебные пособия итчебіс, вот. Пір классха, ну, то есть начальный классха, анаң дошкольный палаларға. Заказ пістің поступать полча, піс прай заказ итчебіс. И, конечно, пістің Хакасское книжное издательство поди направлено, чтобы піс позыбыс тоғыс итчебіс и тоже кӧрчебіс, ниме читпинче. Анаң тоже позыбыс авторлар пар, тоғынчалар, анаң и оларның тоғысты печатать полчабыс. Килер чылда піске где-то около 4 миллион рублей полар. И я, мин, конечно, пу ахча читпес. Ну, пока министерствонаң тоғынғабыс, и анаң дополнительный піс сағынчабыс, піске тоже пирерлер. Хакас книга издательствозының устағҷызы пӱӱлгі табығларда Ӧӧркі Чӧптің депутадына табыл парған. Закон сығарҷаң ӱлгӱде ол хайзы сурығларға хайығ айландырарға пӧгінче. Пу чылда выборлар полған, да, мында Хакасия Республикада. Мин там депутат Верховного Совета полчам. Конечно, мин сағынчам, пістің хакас чон, проблема кӧп. Первая, наверное, проблема пу пістің хакас тіл пӱске ӧссін, развиваться ползын. И мин пістің вот депутаттар парлар, піс сағынчабыс, наа чылда ахча кӧмес хоза пирерлібіс Министерство образованиезі. Хакас книга издательствозының ӧмезінде 17 кізі тоғынча. Оларның пазағы чылға пӧгіннер кӧп. Прай сағыстары оларның толзын, киректері киліссін. Алғыстапчам наа чылнаң. Прайзы хазых, часкалығ ползын. Наа чылда наа сағыстар ползыннар.